iBafana Bafana baphumelele ke impumelelo eyimbali ngenqaku elinye eqandeni bebethi South Korea eStadio Monterrey, into leyo babeka okanye into leyo ephawula ukuphumelela kwabo kokuqala kumjikelo wokubethelwa kwindebe yehlabathi yeFIFA. Kulo mdlalo ke okanye ukuncokola banzi ngalo mdlalo ke mbukeli sinayo yena onguye umhlalutyi wazo ezemidlalo ke mbukeli sabe kanti sincokola naye ngalo mzuzu. Uyakhumbula ke mbukeli ukuba konke okubuthe kwenzeka kulo mdlalo kuye kwanyusa uMzantsi Afrika kumanqaku amane kwindawo yesibini kwiqela. Okanye ke nditshilo ndathi ukuthetha kabanzi ngako konke oku nguye uThando Qamane. Thando, masikubulise sikwamkele ku-SABC Lihaye. Ingaba namhlanje uvukile, ingaba uphangele ngoba ndiyabona uba abemi boMzantsi Afrika bathi abafuna uphangela nemini namhlanje befama yiholide nje, abantu befama balele. Ingaba ke uziva njani wena namhlanje? Kamva manibulele, nibulise kuwe, nibulise nakubabukeli be-SABC Lihaye. Ibimini entle lebintsasa entle kakhulu. Noko umuntu akakagcineli tu kwaphela ngo-1 nango-12 ebusuku kuba ke sisuke ulungiselela lo mdlalo bendiwubhexesha kumhlobo wenene FM namhlanje ngentseni. Iseyimincili nangoku ayikakholeleka kakuhle le nto yokokubana senze imbali enkulu yokuphumelela side sibe siya kumjikelo olandelayo wendebe yehlabathi okokuqala kwimbali yebhola ekhatywayo yoMzantsi Afrika neyendebe yehlabathi. Ndiyafuna ukuba khe sincokole ngokubaluleka koku ingakumbi xa sithetha ngaliqela leBafana Bafana ukanti kuquka nesebe lebhola ekhatywayo apha eMzantsi Afrika. Mhlawumbi oku kubaluleke ngantoni na? Kubaluleke kakhulu kamva. Ndicinga fanuba noko nayo iSouth African Football Association iyaziqhenya kakhulu ngezi ziphumo ziza nabo abafana. Uphinde ujonge naye umqeqeshi uHugo Bruce osele bhengezile into yokokubana sele esesiphelweni saso isityikityo sivumelwano sakhe kwaye akanazo injongo zokuphinda abe uyasihlaziya kunye noMzantsi Afrika. Loo nto ithetha into yokokubana uthi bhabhayi, uthi ndlelantle kakuhle kulo iqela loMzantsi Afrika emveni kweminyaka emihlanu athathe eli qela lisebugxwebeni, lisehlathini, walipolisha, walizama. Kawumbi xa ulijonga ngokweli qela ulishiya linabadlali abancinci abanayo i-experience kakhulu nabanawo amava, abanye sele bedlala phesheya kolwandle ngoku. Ulishiya lisezandleni ezintle kakhulu eli qela layo iBafana Bafana. Inako ukubaluleka nakubo ke abaxhasi aba ufumanise uba basoloke befaka iingxowa zemali kulo iqela leBafana Bafana okanye ke kwiSouth African Football Association. Ithetha into okokubana ngoku noko neekontraka ezizawuthi zibe zihlalelwa phantsi ziyatyikitywa zizawube zinaye uxhaxha okanye uchatha ezinaye ngenxeni yokokubana eli qela lizibonakalisile into okokubana noko ngoku liyakwazi udlala kunye noompondo zihlanjiwe. Sawuthi sibuya sisiza apha ekhaya silungiselela ukuya kuyo i-Total Energies Africa Cup of Nations ka-2027 iPamoja ngapha eKenya nase-Uganda nase-Tanzania. Sibe noko sithetha enye into ngoku, sithetha njengokokubana sikhangela ukuyoyiphumelela kwaleyo indebe emveni koko siphinde sijonge kwindebe yehlabathi kwakhona. Thando, ndiyakholelwa into yoba indlela endiyibukela ngayo mna ibhola ekhatywayo nendlela oyibukela ngayo wena ayizufana. Mhlawumbi ngeziphi into ezibalulekileyo oqondayo into yoba zizo ezibangela into yoba iBafana Bafana ibe kanti iyaphumelela kumdlalo wayo neSouth Korea? Kukutshintsha indlela benza ngayo kamva. Uba uyawukhumbula umdlalo wethu wokuqala ubungemnandanga tu kwaphela. Nendlela iqela elalibotshwe ngayo ayiyo le ndlela sikholelwa into okokubana yindlela esikhululayo ubana masidlale ngale ndlela kufanele sidlala ngayo singuMzantsi Afrika. Laa nto kuthiwa ngesilungu kuthiwa playing to your strengths akhange siyenze kulaa mdlalo wokuqala kuba kwa i-composition yeqela eli ibingamanga kakuhle, ibingabhalansanga for lo mdlalo besinqwenela ukuwudlala xeshikweni besidlala neMexico. So inintsi into ke kwafuneka itshintshe, sayibona ke futhi itshintsha kulo mdlalo wethu wesibini kunye neCzechia.
ngakumbi kwi-second half kulowa umdlalo izinto ziye zaphucuka kakhulu. Sayibona nento kokubana noko nomqeqeshi ngoku uya ethamba ekubeni kokuba ebonakalisile ubana uyakwazi uba lukhuni xa sewujonga indlela zakhe zokwenza nezokucinga. Wakhulula, wafaka nabadlali abanamendu amacaleni, wafaka nabadlali ababini phaa ngaphambili njengefolosi, into ebekade kudala zikhalelwa. Nditsho nkqu noTapelo Maseko lo uze neli nqaku namhlanje uncedisene nabadlali abasemaphikweni abanjengabo oTshepang Moremi ebebengakhange badlale kwimidlalo yokuqala nakowesibini umdlalo. Ngoku uyeyibona naye into kokubana siyakwazi ngoku ukuthi xa sele siyiholda iteam xa sidlala nayo siphinde sikwazi uyihlasela xa sekufunekile. I-ball position yethu ibintle kakhulu kule midlalo yomibini le yokugqibela. Ngulo wokuqala nje qha umdlalo endicinga fanuba bothuswa nasistage abafana, bothuswa nje nayi-occasion nje yonke iphelele kuba ke yilevel engentla leya xa sithetha into zenyani kamva. Abantu abaninzi ndibavile besithi kodwa baqhelile udlala ngolu hlobo abafana nakwiiklabhu zabo baqhelile umgangatho weklabhu yakho nomgangatho wendebe yehlabathi ungamazwe, wohlulwe ngamazwe nalulwandle olunzulu nolunabileyo. Loo nto ithetha into okokubana baye besondela ngoku ngale 2 weeks sele bephayana, baye becatcha up ne-fitness yabo, ii-levels ziyanyuka. Enye into ebalulekileyo kamva yindlela yokuzilolonga. Funeka bazilolonge, bazilungiselele ukubaleka ngaxesha lonke xa besebaleni kwaye babaleke bade bawe phantsi xa kukhala impempe yokugqibela. Uba abazuyenza loo nto bazawubethwa ngamanye amaqela apha kuba awafithi zintambo la maqela apha nabadlali bawo. Uyanihlekisa xa usithi abafithi izintambo. Kodwa ke ezinye zezinto ozikhankanyayo kukuba ukubaleka okanye ukuzilungiselela ngakumbi nangakumbi iyawuba zezinye zezinto ezawubaluleka ukubheka phambili. Mhlawumbi ke Thando singamnika okanye singamthulela kangakanani na umnqwazi uHugo Broos njengomqeqeshi, ingakumbi ke ngoku kule position sikuyo ngalo mzuzu? Ndiyafuna ukuthi uchaphazela into ebalulekileyo kamva. Hayi yena yedwa, yena ne-technical staff yakhe yonke, i-coaching staff, ii-physiotherapist, ii-conditioning coach, oo-team doctor baliqela bapha. Ndicinga fanuba namhlanje okanye phezolo sibone kakuhle into kokubana iziphumo okanye iziqhamo ziba ntle, ziba zidubule kamnandi kanjani xa sele wonke umuntu ecula ngaxeshanye okanye ecula culo linye. Ndithande kwa ii-substitutions zabo abazenzileyo, amaxesha abazenze ngawo ezo substitutions, iqela leBafana Bafana, abadlali ebebefakwa kwezo substitutions xa bezisenziwa. Uyayibona ubana bekungenziwa nje, bekufundwa umdlalo kuqala, ujongwe umdlalo kuthiwe uyabona ngoku funeka senjenje nanje phaa naphaa naphaya, kwaye zize neziqhamo njengoba besendiyikhankanyile into kokubana kwa elaa nqaku loMzantsi Afrika lize ngomfo ebesuka ebhentshini uTshepang Moremi, wabe efakelwe into yokokubana abaleke ehle ngelaa phiko lasekhohlo, agobe ibhola ingene ngaphakathi ebhoksini. Oo-Evidence Makgopa badlala kakuhle phaa ngaphambili, uyakwazi uholda amadoda abe mabini abe mathathu still apase ibhola eya kumdlali woMzantsi Afrika. Kuzawubaluleka kakhulu ke ngoku into yokokubana indlela esiziqeqesha ngayo siziqeqeshe ngala high intensity training. Uyayibona laa nto ithi yonke into yenzayo xa ungajongwanga, xa usazilolonga, kufanele ubana uyenze ngala mendu kambi nangala pace uzawuyenza ngayo nasemdlalweni. Yilaa nto ke ngoku ekufuneka sigxile siqiniseke kuyo. Hugo Broos uyafuna ukuthulelwa umnqwazi. Andiyazi nokokubana uzawuba nalo na ithuba lokokubana akhe abuye nala makhwenkwe xa esanda ugqiba kuyo le ndebe yehlabathi. Uniqaphela uba anditsho ubana bazawugqiba phi okanye bazawubuya kwesiphi istage. Ingantle into okokubana abuye azawukhe abhiyozwe kwangaba bantu abanye babo bebesithi sihlelela intoni singamgxothi nje emveni kwalaa mdlalo wokuqala.
Ndiyakuva Thando. Ngoku ndiyafuna into bakhe sijonge umdlalo ozayo wangecawa neCanada. Into yoba mhlawumbi Bafana ngabe kanti kufuneka izilungiselela kanjani na for lo mdlalo? Yeah, akuzuba lula tu kamva kulo mdlalo ulandelayo. Eyona nto ibalulekileyo uMzantsi Afrika funeka uqinise ngayo okanye uqinise kuyo yinto yokwenza yonke into ngokukhawuleza. Ubana sinebhola funeka siyidlale ngokukhawuleza. Yes, sir. Asizukwazi uba sibe nexesha lobana sikhe ibhola siyinyathele sitakatake phezu kwayo okanye umntu afune udribilisha abantu babe babini babe bathathu. Ibhola ikhawuleza xa ipaselwa espacini phakathi kwabadlali abayifunayo. Kuyafuneka babaleke kangangoko abafana ukwenzela into okokubana bazawungena kwezaa space ibhola bayipase ingekayinukisi nokuyinukisa eCanada ukubana izawuphuma kweliphi na icala, izawuya kubani na ngoku. Funeka kusoloko kukho abadlali ababini abame bodwa abangamakwanga. Kuzawukwazi udlalwa ezaa zinto kuthiwa zii-triangles kwibhola. Kunzima uyicutha ibhola xa idlalwa olo hlobo. I-accuracy yethu, ukuqiniseka kwethu ngeepasi zethu kuzawubaluleka mpela wena kamva, kuba ipasi nje xa uyipase kakubi nakancinci kangakanani na izamthatha ixesha lo mntu umpaselayo into okwenzela ubana aqala ayoyiqokelela laa bhola. Emveni koko ajonge phambili apho kufanaye khona ayiqhube. Kanti ubani ipasi ibi-accurate ibiye kanye phambi kwakhe ayenze laa nto kuthiwa kukuyithatha in his stride, izawube loo nto umaynasa ii-seconds ozawuziweyista xa upaselwe ipasi egwenxa okanye ezawubheka emacaleni. So iinto ezinjenge-accuracy funeka sibe clinical phambi kwepali. Evidence Makgopa ziliqela ii-chances aziphosileyo namhlanje okanye izolo ngabula ixesha langaphaya kwelaseMexico. Asizukwazi ubana sibe nala mathuba sizawaphosa abe yi-5 ukuze siyofakela esithandathu siphinde sithembe into okokubana sizawuphumelela. Sizabe sidlala noompondo zihlanjiwe ngoku kwaye iCanada yonke izawukwehla ilandele iqela layo ukuyongena eLos Angeles. Kuzawuba ncinci indawo phaa kulaa SoFi Stadium ngecawa. Kuzawufuneka bayazi into okokubana badlala necrowd, badlala neMelika, badlala nayo yonke enye into phaa kwelaa cala, kuba abasadlaleli eMexico apho babonakalayo ubana baye bebanabalandeli abanintshi khona ngoku. So izawutshintsha yonke into ngecawa. Kwawufuneka uMzantsi Afrika uqiniseke into okokubana yonke into uyenza anyuse ixakatho iye kwilevel engentla kunale bayibonisileyo namhlanje okanye izolo. Kwezo nguqu nje wena Thando, mhlawumbi uTebogo Mokoena, mhlawumbi kungabaluleka kanjani into yoba ke kumdlalo olandelayo ibe kanti siyambona kwezo nguqu zawufuneka ibe kanti ziyenzeka? Oh hayi, ingaphandle kwamathandabuzo leyo kamva uzawube dlala kumdlalo olandelayo. Kawumbi ke nazo zonke ezi zinto bezikade zimsokolisa zezi yellow card, kawumbi uske wangumfana ozithandayo ezi yellow card, ubana ayiphoswa ebeyifumene uske ayifumane zibe nintshi kube nzima uba makabe khona kuyo yonke le midlalo. Naye ngomnye kufuneka apolishe phaa kwindlela yokuziphatha kwakhe. Uzawuba khona kumdlalo olandelayo. Umntu ongazukwazi ukuba khona nguThemba Zwane. uThemba Zwane usaseva isuspension yeematch ezintathu emveni kokubana ya-upgradewa i-red card yakhe. Loo nto ithetha okokubana umdlalo wesibini owesithathu lo besiwudlala nalo we-last 32 akazuwubona. Yena angabuya kwii-quarter finals uba siyagqitha kwalapha kule Canada. Uphinde ujonge abanye abadlali abasele bezibonakalisa naxa befumana elo thuba lincinci uba mabangene. Tsepang Moremi ndicinga fanuba uzawushiyisana nje kancinci kodwa kuzawufunekile naye anikwe ithuba. Oyena mntu ke usekweli cala lizumoya kakuhle nguHugo Broos kunye nesekela lakhe uHelman Mkhelele, kuba
bayababona bonke aba badlali xa bezilolonga xa besebetreyina ukubana ingathi ubani uyathembisa angayenza yena le nto. Emveni koko kamva bahambe bayojonga neli qela bazawudlala nalo into okokubana lime njani lona eli qela, ngabaphi abadlali abababonayo bangabadlali abadlala njani, personalities zabo zinjani, ukwenzela uba nabo bazawukwazi uchonga kakuhle for eli qela bazawudlala nalo. So yi-expecte ngaphandle kwamathandabuzo uba lizawutshintsha lona iqela leBafana Bafana. Izawuba khona nalaa nto ithi mhlawumbi makuphunyuzwe abanye abadlali abathile, abanye baqale phantsi njengokubana uzawunida ii-fresh legs, abanye bazawube bebuyela kwesaa simo kuba bebephumlile kumdlalo odlulileyo. uRelebohile Mofokeng ngomnye wabona abadlali ababalulekileyo kule team and kufanelekile aphinde aqale. Mahle amanani akhe xa ujonga kuzo zonke iinkcukacha zabo bonke aba badlali bebedlala kulona umdlalo. Qha apho abonakale khona ubana usasokola, usokoliswa si-stage, usokoliswa kukoyika, usokoliswa nakukoyika ukwenza impazamo, of which yinto leyo ekufanele iqheleke xa uzawuba ngumntu odlala rhoqo kwesaa stage. Yena uyayidiserva into okokubana aphinde anikwe elinye ithuba, kwaye ndinayo into ethi inganguye ozawuyiba ishow xa sidlala nalo iqela laseCanada. Thando, ndiphinde ndikubuze into yoba mhlawumbi xa benoba kanti kuyenzeka ibe kanti mhlawumbi iSouth Africa ayiphumeleli kodwa ke ngethemba loba bazawuphumelela, sihlele emthandazweni nasethembeni. Mhlawumbi ucinga uba mhlawumbi ucinga fansi uba okanye ucinga uba into yoba abemi boMzantsi Afrika baza kubaxolela, ngoba uyawukhumbula ukuba ngelaa xesha kumdlalo wabo wokuqala, ngexesha bebengakhange baphumelele, abantu baseMzantsi Afrika baye bakhwanqa. Mhlawumbi ucinga uba ngoku ukubheka phambili ukuba mhlawumbi baye abaphumelela, singaba sikwiposition yoba sikwazi ubaxolela? Oh hayi, sele benze lukhulu kwangoku nje ngokubhala imbali entsha kumacwecwe endebe yehlabathi. Ndicinga uba ngoku batya amacwaka naba bebekade besithi hayi mababuye, hayi asizuphuma nakuloo gruphu. Seyithetha lukhulu lena bayenzileyo. Kambi enye into endiyithembayo kule nto siyincokolayo kamva yeyokokubana bangasokoliswa abafana ukubuya kwabo, bazifumane iibhonasi zabo zokuhamba lo mgama nokwenza imbali kwindebe yehlabathi, bayodlala omnye umdlalo o-extra okwii-knockout stages. Phayana ke nantoni na ingenzeka kamva. Andiboni mntu ozawuphinde athi mna yho hayi Bafana andisayithembanga, andisayibukeli. Ndothuke nokubona iimbuso mna ezimweka ngebala zibhala nakumakhasi onxibelelana, ezinye zishuta iividiyo zisithi go Bafana. Yile nto siyifunayo leyo kamva, kuba nathi xa kudlala zonke ezinye iitimu zoMzantsi Afrika, amaqela esizwe, siyamanyana sibe semva kwazo. Andiboni bakhona abanye abantu ngoku abazawuphinde bathi hayi andinelisekanga yindlela uMzantsi Afrika adlale ngayo emveni kokubana bedlala kakuhle kangaka kule tumente. Mabathi noba bayabethwa yiyo loo Canada, babe bedlale bayichitha phaa ebaleni, bazoyishiya phaa ebaleni yonke intlungu nentlupheko nembilini yabo. Kodwa kamva ithemba alibulali. Injalo Thando, themba lona alibulali, ngethemba lokuba alizosidanisa futhi elo themba. Sibambe ngazo zozibini ke kuwe Thando Qamane, nguye kumhlalutyi wezemidlalo kumhlobo weNene FM.